oinsá la sineti. Ne'e no iha Hayafintin, Amnauntin. Noka nasionál, noka kuis. Na'in ema mak tais leman. Hene nailan iin matan. Hene leok on me. Hene leok on me. Hene it kunek iin matan. Lasi ona i, toni ona i. Obrigadu. Ami seidauk liu ba igreja fali ami. Kolega korrejedora. Um, dois, três. Atividade sira ne'ebé maka governu hakarak tau nia prioridades ne'e ba ita-nia komunidade sira. Ita-boot sira, inan-aman sira, ita-boot sira iha suku ne'e mak tenke ser sente diretamente benefisia ba iha atividade sira ne'ebé mak hakarak governu hakarak ne'e dezenvolvimentu ne'e la'o kedas husi baze. Iha nivel suku, atu bele nune'e, ita-boot sira-nia prioridade ne'ebé mak durante ne'e deside, hodi bele, ita-boot sira sente katak ami presiza duni apoiu sira hanesan ne'e para atu bele dezenvolve ami-nia suku laran ho di'ak. Entaun, programa ida PNDS regulár ne'e iha tinan ida-ne'e, atu hatete ba ita-boot sira hotu katak programa ida-ne'e sei implementa dala ida de'it iha suku 18 iha Autoridade Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno. Hamutuk ita dezenvolve. Keta asina. Ida. Hi'it ba leten uitoan. Rua. Rua balun. Keras, Mas Lila. Nino, nak Nino. Nune'e, ami konvida. Nia target ne'e atu halo de'it infraestrutura báziku sira-ne'e. Halo de'it mak hanesan estrada ki'ikoan sira-ne'e, ponte ki'ikoan, halo estensaun ba iha sala eskola, halo postu klínika, halo dada bee moos. Ho infraestrutura seluk sira ne'ebé mak ita-nia komunidade sira deside. Entaun, ita-boot sira hatene katak iha suku Lifau, orsamentu ne'ebé mak aloka antes ne'e, husi 40 até 60 mil, 40 sampai 70 ribu, ne'e para atu bele responde de'it ba ezijénsia ida-ne'e. Maibé orsamentu ne'e la aloka tinan-tinan. Maibé iha suku 18 iha RAEOA ne'e rasik, implementa ne'e fazeada. Ne'e mak sempre bolu dehan katak faze 1, faze 2, faze 3. Iha tinan ida-ne'e, kuandu bainhira Lifau hetan tiha osan, entaun Lifau tenke ser hein fali tinan rua mai, mak foin hetan fali orsamentu para atu bele halo infraestrutura sira-ne'e. Prioridade husi oitavu governu nian ne'e mak ida de'it. Ita-nia ema, ema, no mós ema. Entaun, hakarak para atu buka meius, buka meius oinsá atu bele koloka orsamentu ne'e barak liu ba iha suku sira, para suku sira bele dezenvolvidu ho di'ak. Tanba ne'e maka iha tinan 2021 to'o agora, nota katak iha suku sira hotu-hotu, iha territóriu Timor laran tomak, ita-boot sira implementa projetu ne'e uitoan liu ne'e tolu. Barak liu ne'e bele to'o tiha 12, 10, ne'e bele to'o iha ne'ebá. Tanba de'it ita iha aumenta de orsamentu, no mós aumenta de projetu ne'ebé mak implementa, i aumenta de atividades ne'ebé mak ita implementa iha territóriu Timor laran tomak. Sira-ne'e, iha tinan ida-ne'e, hakarak hatete ba ita-boot sira hotu, liuliu autoridade lokál sira, mós amu xefe de suku sira, katak tinan ida-ne'e, ita sei halakon tiha faze. Signifika suku hotu-hotu, 18 suku iha Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno, sei hetan orsamentu ne'ebé mak hanesan para atu bele responde ba iha imi-nia infraestrutura báziku sira-ne'e, ne'ebé mak ita hanaran programa PNDS regulár. Maibé depois governu, depois de implementasaun, hanoin para atu bele muda fali nia naran ne'e ba iha Uma Naroman ba Povu. Entaun Uma Naroman ba Povu, ita hahú implementa iha tinan 2021, ho ninian jumlah, ninian kuantidade, hamutuk iha Timor laran tomak, 452 suku, ho nia totál 1.254 iha territóriu Timor laran tomak. I kuandu bainhira ita hahú implementa uma ne'e, ami ekipa tomak enfrenta, i ita nasaun hotu enfrenta situasaun ne'ebé ke difisil. Iha inísiu, iha momentu hahú oitavu governu ida-ne'e nia mandatu, governu ida-ne'e enfrenta hela situasaun ida ne'ebé maka mundu tomak enfrenta. Hanesan situasaun COVID-19. Agradese tebetebes ekipa boot husi Timor-Leste ne'ebé maka diretór sira husi munisípiu hotu-hotu ne'ebé mai iha rejiaun ida-ne'e. Ha'u só atu hatete de'it, ha'u la esplika lubuk ida, tanba ohin señora sekretária ezekutiva esplika detalle tebetebes ba ita hotu. Só atu hatete de'it, ba rejiaun ida-ne'e, ita hetan Uma Naroman ba Povu ba 18 sukus, 18 sukus, hamutuk 258 uma ne'ebé maka modelu ida agora daudaun iha ita-nia oin. Ne'e ba 18 suku. Ne'ebé ita 2023 mós ita hetan tan. Sei hetan tan ba Uma Naroman ba Povu. Ne'ebé komunidade sira hamutuk ho xefe suku sira sei deside tan ba inan-feton sira ne'ebé maka uma seidauk hetan. No mós Uma Naroman ba Povu Plus. Ba Oekusi ita sei hetan 296 uma ne'ebé maka sei hetan. Ba 18 suku, Pasabe, Nitibe, Oesilo i Pante Makasar. Ne'e ita sei hetan hamutuk ida-ne'e. Tanba ne'e agradese ba PNDS Nasionál ho ekipa boot tomak, xefe suku sira, ba rejiaun ida-ne'e, ita sei deside tan ba 2023. Ohin ami autoridade enkontru tan, orsamentu ne'ebé aloka iha Ministériu Administrasaun Estatál, maibé dezenvolvimentu iha Oekusi, autoridade deside, hamutuk ho xefe suku sira, deside tan ba uma ne'ebé maka sei mai.